Артабан без грамматиканы дәвам итәбез һәм грамматикага килгән вакытта без һәммән быга тиклем үтеп киттек әлифбаны, билдәлелекте белдерүсе әл артиклен. Шулай ук без һезнең белән исем һөйләмдә үттек. Исем һөйләмдә ничек итеп исем һөйләм төзелә. Исем һөйләмдән һуң ары без һезнең белән каранык килештәрне, алмаштарды һәм килештәргә килгән вакытта без һезнең белән шул килештәрдә туктап калдык. Һәм без һезнең белән әйттек, гарәп телендә бөтәһе 3 килеш бар һәм шул 3 килештең икәүһе безнең башкорт телендәге килештәр менән туры килә. Ул безнең төп килеш һәм дә шулай ук безнең төшем килеш. Артабан без һезнең белән каранык иялек килеште һәм иялек килеш гарәп телендә 2 осракта кулланыла. Изафетлы конструкциялы, идафалы һәм дә шулай ук без әйтүебезчә иялек китәксәләреннән тыш дип әйтәйек инде. Иялек килешкә куя торган махсус китәксәләрдән тыш. Һәм бүген без һезнең белән карап китә торган тема ул сифат. Сифатка килгән вакытта шуны әйтеп китәргә кирәк, сифат я булмаһа аныклаучы дип тә әйтәбез. Ничек итеп улар безнең гарәп телендә кулланыла. Беренчедән, гарәп телендә сифаттың берничә вазны я булмаһа үлчәме, шаблоны бар дип әйтәйек. Улар менә якынса шундайрак. Әйтеп китүебезчә, гарәп телендә сифаттың берничә үлчәме бар. Һәм иң күп таралган, еш кына сораган сифаттарның беренче үлчәме ул безнең шундайрак. Димәк, игътибар итегез. Бында безнең кара хәрефтәр киләчәк дәресләребездә лә улар тамыр хәрефтә аңлатачак. Димәк, менә булар безнең тамыр хәрефтәр, я хәрефе бында безнең өстәлмә рәвештә куелган. Шуңа күрә лә без аны кызыл менән билдәләнек. Беренче шаблон, беренче үлчәм менә ошыга туры килә. Мәсәлән, безгә таныш булган күп кенә сифаттар монда туры килә. Шуларның береһе, мәсәлән, җәмил дигән сифат. Җәмил ул безнең матур дип тәрҗемә ителә. Башкорт телендә Ямил дигән кеше исеме бар. Җәмил, җәмилун. Һәм менә күрүебезчә, был безнең сифат тап өстә килтерелгән үлчәмгә туры килә. Беренче хәрефе менә бында безнең ж. Менә монда тора урынына. Өстендә хәрәкә менә туры килә. Артабан икенче хәреф, тамыр хәреф безнең мим. Астында менә кәсерә куелган, монда безнең шулай кәсерә туры килә. Өченче хәреф ул безнең өстәлмә хәреф, ул безнең тамыр хәреф түгел. Менә күрүебезчә я һәм монда ла шулай ук я куелган. Һәм адаккы хәреф һәм әлбиттә гадәттәгечә менә бында инде ул безнең сүзнең адагында төп килеште белдерүсе даммага һәм билдәһезлекте белдерүсе тәнвингә бетә. Һәм күрүебезчә менә бында ла шул ук күренеш. Димәк, менә безнең иң таралган сифаттарның береһе дип әйтәйек инде ошо үлчәм буенча яһалган. Димәк, җәмил матур, сагир бәләкәс, кәбир зур һәм башкалар. Икенче үлчәмгә килгән вакытта менә унда 3 кенә тамыр хәрефтән тора һәм хәрәкәләре генә монда безнең күрүебезчә беренчесендә фәтха, икенче сукун һәм өченче гадәттәгечә һуңгы хәрәкә буларак килеште һәм билдәһезлекте белдерүсе. Монда безнең туры килгән сүзләрнең береһе, мәсәлән, сәһлун. Сәһлун дигән сүз ул безнең еңел дип тәрҗемә ителә. Ниндәйдер эштең еңел булуы. Мәсәлән, имтихандың я булмаһа башка әйбернең. Сәһл димәк еңел. Һәм күрүебездә менә бу шулай ук 3 хәрефтән тора, тамыр хәрефтән. Беренче хәрәкәһе икенче сукун, өченчеһе гадәттәгечә дамма һәм тәнвин. Һәм шуңа күрә лә шундай шаблондагы шулай ук безнең сифаттар була ала. Өченче үлчәмгә килгән вакытта ул 3 хәрефтән тора сифат һәм беренче, икенче хәрәкәләре ул фәтха икеһелә. Мәсәлән, безгә таныш булган сүзләрнең береһе ул хәсән. Хәсәнун. Хәсән ул яхшы димәк дип тәрҗемә ителә. Һәм күрүебезчә ул шулай ук 3 хәрефтән тора. 1, 2, 3 һәм беренче фәтха, икенчеһендә фәтха. Мондагы кебек. Һәм шуңа күрә лә менә хәсән яхшы дигән сүз ошо үлчәм буенча яһалган. Һәм тагы ла киләһе безнең үлчәмгә килгән вакытта күрүебезчә менә шулай ук 3 тамыр хәреф һәм һуңгы тамыр хәрефтең алдынан вау үне өстәлгән. Һәм хәрәкәләргә игътибар итәйек. Беренче хәрефтә фәтха, икенчеһендә дамма, өченчеһендә тамыр булмаган хәреф өстәлмә ул вау һәм адаккыһы гадәттәгечә дамма һәм тәнвингә бетә. Бындай мисалга, бындай үлчәмгә ошондай мисалды килтерергә була. Мәсәлән, фәхурун дигән сүз. Сифат һәм менә бында без караһак, горур дип аны тәрҗемә иткәндә булаларны башкорт теленә. Монда шулай ук фәтха, монда дамма, монда менә вау туры килә һәм адагындагы хәреф шулай ук гадәттәгечә тәнвингә һәм даммага бетә.
Демәк, шулай итеп, сифаттарның төп менә шулай 4 вәзене бар, телгә алганыбызда. Һәм ошо вәзендәрҙе истә ҡалдырған ваҡытта, киләсәктә беҙ ул сифаттарҙы хәрәкәһеҙ уҡый алабыҙ. Сифат буйынса артабан һүҙ йөрөткән ваҡытта бында шуны ла әйтеп китергә кәрәк. Сифаттарҙың беҙ белеүебеҙсә төрлө телдәрҙә дәрәжәләре бар. Мәҫәлән, башҡорт телендә артыҡлыҡ дәрәжәһе, сағыштырыу дәрәжәһе бар. Рус телендә лә шундай уҡ степень дигән степендәр бар. Һәм ғәрәп теленә килгәндә лә сифаттың ғәрәп телендә морфологик яҡтан үҙгәреше 2 төрлө генә. Ул беҙҙең шул сағыштырыу һәм артыҡлык дәрәжәһе. Дөрөҫөн генә әйткәндә, бында уның вәзне 2 өсөндә 1. Әйҙәгеҙ беҙ уны ҡарап китәйек. Тимәк, артыҡлык дәрәжәһе. Ниндәй осраҡта беҙ артыҡлык дәрәжәһен ҡулланабыҙ? Әгәр ҙә, мәҫәлән, беҙ ошондай һөйләм әйтергә теләһәк, Хәйбулла районы Өфөнән Архангель районына ҡарағанда алыҫыраҡ дип әйтһәк, менә ошондағы беҙҙең алыҫыраҡ был осраҡта сағыштырыу дәрәжәһенә тура килә. Әгәр ҙә беҙ уны артыҡлык дәрәжәһенә ҡуйырға теләһәк, мәҫәлән, Хәйбулла районы иң алыҫ район. Я булмаһа, Өфө ҡалаһы иң матур ҡала. Менә был осраҡта ул артыҡлык дәрәжәһенә ҡуйылды. Ғәрәп телендә бының өсөн махсус ошондай шаблон ҡуйыла. Әйҙәгеҙ был шаблонды беҙ теркәп китәйек. Менә ошондай үлсәм буйынса ғәрәп телендә 2 дәрәжәлә барлыҡҡа килә. Артыҡлык дәрәжәлә һәм сағыштырыу дәрәжәһелә. Тимәк, беренсе өҫтәлмә хәреф беҙ күреүебеҙсә әлиф, һәмзә менән өҫтөндә фәтха. Артабан тамыр хәреф, беҙ бая һеҙҙек менән ҡараған сифаттарҙағы тамыр хәрефтең беренсеһе, уның өҫтөндә сукун. Артабан икенсе тамыр хәреф, уның өҫтөндә фәтха. Һәм өсөнсө тамыр хәреф, уның өҫтөндә дамма. Менә беҙ һеҙҙең менән Джәмил тигән һүҙҙе алғайныҡ. Джәмил тигән һүҙ, беҙ һеҙҙең менән уның тәржемә иттек, ул матур тип тәржемә ителә. Джәмилун, матур. Һәм беҙ күреүебеҙсә, менә хәҙер ошо Джәмил тигән һүҙҙән беҙ артыҡлык дәрәжәһен, я булмаһа сағыштырыу дәрәжәһен эшләп ҡарарға тейешбеҙ. Яғни, иң матуры, я булмаһа матурыраҡ тип әйтергә кәрәк беҙгә. Уның өсөн хәҙер беҙ ошо һүҙҙе, Джәмил тигән һүҙҙе ошо шаблонға, ошо үлсәмгә индерергә кәрәк. Мында беҙҙең бер мәсьәлә килеп сыға, иғтибар итегеҙ. Мында беҙҙең хәреф ҡуя торған 3 буш урын бар. Менә беҙ мында хәреф ҡуя алабыҙ, бында һәм мында 3 хәреф. Ә Джәмил тигән һүҙҙә беҙ һанайыбыҙ нисә хәреф? 1, 2, 3, 4. Барыһы 4 хәреф. Тимәк, мында бер хәреф беҙҙең артыҡ. Һәм ысынлап та беҙ һеҙҙең менән быға тиклем сифаттарҙың үлсәмдәрен бушҡа ғына ҡараманыҡ. Беҙ һеҙҙең менән ҡыҙыл менән күрһәткән хәрефтәр, улар тамыр хәрефтәр түгел, улар өҫтәлмә хәрефтәр. Һәм беҙ күрһәткән инек, менә был осраҡта йә хәрефе, ул беҙҙең өҫтәлмә хәреф. Шуға күрә лә беҙ был үлсәмгә йә хәрефен ҡуймайбыҙ. Һәм беҙҙең 3 хәреф тороп ҡала. Джим, мим һәм ләм. Әйҙәгеҙ уларҙы ҡуйып ҡарайыҡ. Джимде ҡуябыҙ, беренсе хәреф. Икенсеһенә мимде, өсөнсөһөнә ләмде. Һәм уҡыйбыҙ. Әжмәлу. Әжмәлу, яғни иң матур. Тип тәржемә итергә була, иң матур. Әжмәлу. Тимәк, шуның кеүек башҡа сифаттарҙы ла алабыҙ ҙа, өҫтәлмә йә хәрефе булһа, я булмаһа вау хәрефе булһа, беҙ һеҙҙең менән фәхур тигән форманы ҡараныҡ, фәхур. Был осраҡта вау хәрефен алып, уның ҡалған 3 хәрефен менә бында ҡуйып, тейешле үҙебеҙгә ҡағиҙәне, тейешле һүҙҙе ошо ҡағиҙәгә ярашлы барлыҡҡа килтерәбеҙ. Әйтеүебеҙсә, мәҫәлән, һүҙлектәрҙә яҡшыраҡ, иң яҡшы, иң ҙур, бәләкәйерәк дигән һүҙҙәр айырым бирелмәгән. Унда һүҙлектә биреләсәк бер генә һүҙ. Бәләкәй, ҙур. Ә инде бәләкәйерәк дип әйтер өсөн беҙгә менә ошо ҡағиҙәне белеп, ошо ҡағиҙәгә ярашлы ул һүҙҙе барлыҡҡа килтерергә кәрәк була. Һәм дә шулай уҡ был ҡағиҙәгә килгән ваҡытта уны иҫтә ҡалдырыу еңелерәк булһын өсөн, шулай уҡ мында беҙ Джәмил тигән һүҙҙән тыш Кәбир тигән һүҙҙе алырға була. Әйҙәгеҙ беҙ һеҙҙең менән Кәбир тигән һүҙҙе ҡуйып ҡарайыҡ. Кәбир ул беҙҙең ҙур. Кәбир. Күреүебеҙсә, бында шулай уҡ беҙҙең 4 хәреф һәм өҫтәлмә хәреф булараҡ йә хәрефе тора, шуға күрә лә беҙ уны ҡуймайбыҙ һәм ҡалған к, кәф, бә һәм ро хәрефтәрен үҙебеҙҙең шаблонға ҡуябыҙ. Һәм ниндәй һүҙ килеп сыға беҙҙең? Әйҙәгеҙ уҡыйыҡ. Әкбәру. Әкбәр тигән һүҙ беҙгә таныш.
Бұл һүҙҙе беҙ аҙан ваҡытында Аллаһу әкбәр тигән һүҙҙәрҙә ишетәбеҙ һәм дә шулай уҡ әйтәбеҙ. Шуға күрә лә әкбәр тигән һүҙҙе иҫтә ҡалдырырға була. Һәм ошо ҡағиҙәне беҙ һеҙҙең менән әкбәр ҡағиҙәһе тип атағанда була. Кәбир әкбәр. Кәбир әкбәр. Һәм инде артабан ошо ҡағиҙәне һеҙ иҫегеҙҙә ҡалдырһағыҙ, ошоға ярашлы башҡа сифаттарҙы ла артыҡлыҡ һәм сағыштырыу дәрәжәһенә ҡуя алаһығыҙ. Артыҡлыҡ дәрәжәһе менә ошо шаблон буйынса барлыҡҡа килде. Әммә сағыштырыу дәрәжәһенә килгән ваҡытта, мәҫәлән, ҙурыраҡ, матурыраҡ тип әйткән осраҡта, беҙ ошо уҡ шаблонға мин тигән киҫәксәне өҫтәргә тейеш булабыҙ. Тимәк, ошонда яҙып ҡуябыҙ әкбәру мин. Мәҫәлән, Өфө ҡалаһы Стәрлетамаҡ ҡалаһынан ҙурыраҡ тип әйткән ваҡытта ошондай шаблонды ҡуллана алабыҙ. Йә булмаһа башҡаса һүҙҙәрҙе сағыштырған ваҡытта ошоно әйтә алабыҙ. Шуға күрә лә, тимәк, күреүебеҙсә, бында әкбәру мин ҙурыраҡ, әжмәлу мин матурыраҡ. Әгәр ҙә әкбәру генә ҡалһа, был осраҡта ул иң ҙуры. Әжмәлу ҡалһа, ул иң матуры тип тәржемә ителә. Артабан сифатҡа килгән ваҡытта беҙ һеҙҙең менән шулай уҡ уны һөйләмдә нисек итеп ҡулланырға шул турала һөйләшеп китәйек. Ғәҙәттә сифат беҙ белеүебеҙсә һөйләмдәрҙә ул аныҡлаусы булып килә. Һәм әгәр ҙә беҙ ниндәйҙер һүҙҙең алдынан уны ҡуйып, башҡорт телендә был сифат уны аныҡлап килә. Мәҫәлән, мин ҙур ҡалала йәшәйем тигән һөйләмде алһаҡ, мин ҙур ҡалала йәшәйем. Менә был һөйләмдә беҙ күрәбеҙ, ҙур тигән һүҙ ул сифат һәм һөйләмдә ул беҙҙең аныҡлаусы булып килгән һәм ул ҡала һүҙен аныҡлап килә. Яғни ҡала һүҙенең ниндәй булғанын белдерә, уны аныҡлап килә. Һәм шуға күрә лә сифаттар ғәрәп телендә лә ошо функцияны башҡара, яғни ул үҙе менән килгән һүҙҙе аныҡлап килә. Тик ғәрәп телендә саҡ ҡына беҙҙең бер үҙенсәлек бар. Әйҙәгеҙ беҙ шуға туҡтап китәйек. Уның өсөн беҙ ошо һөйләмде ғәрәп теленә тәржемә итәбеҙ. Бына ошо беҙ яҙған һөйләмдә, әйҙәгеҙ беҙ аны уҡып ҡарайыҡ. Мин ҙур ҡалала йәшәйем тигән һөйләмдә беҙ ғәрәп телен яҙҙыҡ. Әскуну, был әле беҙҙең ҡылым, яғни мин йәшәйем тип тәржемә ителә. Ҡылымдарҙы беҙҙең менән тағы ла ҡарарбыҙ, әле уға беҙ барып етмәнек, шуға әлегә уның тәржемәһе әскуну, йәшәйем. Фи ул беҙҙең урынды белдерә, яғни урын ваҡыт килеш ялғауы. Доде. Артабан һүҙ Мәдинә, ул беҙҙең ҡала. Ҡала, ла килеп сыға, ҡала, ла. Мәдинә. Һәм артабан ҡарағыҙ, кәбир һүҙе, ҙур тигән һүҙ беҙҙең аҙаҡта тора. Әгәр ҙә ғәрәп теленән ошо һөйләмде туранан-тура һүҙмә-һүҙ тәржемә итһәк, мин йәшәйем ҡалала ҙур. Яғни ҙур тигән һүҙ, сифат, ул беҙҙең үҙе аныҡлаған һүҙҙән һуң килә. Менә был һүҙ тәртибе башҡорт һәм рус телендә булған һүҙ тәртибенән айырыла. Шуға күрә лә менә шуға иғтибар итергә кәрәк. Яғни башҡорт телендә башта ҙур тигән һүҙ килһә, ғәрәп теленә башта ҡала тигән һүҙ килә, шунан һуңына ҙур килә. Шуға күрә лә менә бында беҙҙең ошондай ҡағиҙәгә иғтибар итергә һәм уны иҫтә ҡалдырырға кәрәк. Сифаттар һөйләмдәрҙә аныҡлаусы ролен башҡарған ваҡытта үҙе аныҡлаған һүҙҙән һуң килә. Менә шундай һүҙ тәртибе киреһенсә. Әгәр ҙә инде башҡорт һәм рус телдәрен ҡараһаҡ, унда беҙҙең башта ҙур тигән һүҙ килер ине. Шуға күрә лә менә ошо ҡағиҙәне беҙ һеҙҙең менән иҫтә ҡалдырырға тейешбеҙ. Сифатҡа килгәндә тағы ла бер ҡағиҙәгә туҡтап китергә кәрәктер. Ғәрәп телендә әгәр ҙә беҙҙең һүҙ күплектә килһә һәм ул кешене белдермәһә. Мәҫәлән, күтүп. Ул беҙҙең китап тигән һүҙҙең күплеге. Китап һүҙенең күплеге. Әйҙәгеҙ беҙ аны әл менән ҡуяйыҡ, билдәле итеп. Һәм әл менән ҡуянға күрә лә беҙ мындағы тәнвинде алып ташлайбыҙ. Әл-күтүб. Китаптар. Әгәр ҙә бына ошондай һүҙ һөйләмдә күплектә килһә, һәм ул кешене белдермәһә, предметты, йә булмаһа башҡа әйберҙе белдерһә, уның менән килгән сифат берлектә һәм ҡатын-ҡыҙ енес категорияһында була. Һәм, мәҫәлән, беҙ әйтергә теләһәк, китаптар ҡыҙыҡ, или китаптар ҡыҙыҡ, йә булмаһа китаптар ҡыҙыҡлы тип, менә бында беҙ ошонда мумтих тигән һүҙҙе өҫтәйбеҙ, ҡыҙыҡлы. Һәм ул беҙҙең берлектә һәм тәмәрбут менән була. Яғни ҡатын-ҡыҙҙы белдергән һүҙ булараҡ. Мумтиғатун. Яғни бында беҙ күреүебеҙсә ҡатын-ҡыҙҙы белдереүсе тәмәрбут өҫтәлде. Ҡағиҙә менә шундай үҙенсәлекле генә килеп сыға. Һүҙ күплектә торһа, кешене белдермәһә, уның менән бергә килгән сифат, уны аныҡлап килгән сифат, йә булмаһа хәбәр функцияһын үтәгәндә
үтәгән сифат ул безнең берлектә була беренчедән һәм хатын-кызны белдерә. Әгәр дә инде рус теленә тәрҗемә иткәндә, рус телендә хатын-кыз заты категорияһы булуын күҙеңдә тотып, ошондайрак килеп сыгар ине. Книги интересная. Ягъни китаптар кызыклы. Башкорт телендә китаптар кызыклы дип әйтү шулай ук ул гадәти күренеш. Гарәп телендә кеүек. Әмма менә рус телендә ул сак кына икенчерәк яңгырар ине. Шуңа күрә лә менә шуны без гарәп телендә һөйләм төзегән вакытта һәм дә шулай ук тәрҗемә иткән вакытта гарәп теленнән ошо әйбергә игътибар итәргә тиешбез. Һүз үзе күплектә килә, чөнки ул кешене белдермәгән осракта, ә уның менән бергә килгән сифат, уны аныклап килгән аныклаучы, ул безнең берлектә һәм хатын-кыз категорияһында килә.